Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi Korang aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa leiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongngi. Iye, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya kongka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kam maega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate, yopui di ya capa apo mi ato pa to mabiasa na matinro, katau pa, lappana labe'na, itu kan sigessa namo engka nguleng ulunna matinro ni, de jega na baca, tau rogi ya tu, iya tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matutui pabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iya tu ampa iya de nengka umasela pa makkeda me mate, de umasela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lao na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Ka makkiro, aja temitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkeda, "Iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilata idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah." Bettuangenna addalarikko, masengi teppa dalaringi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tassalakku ko engka tassalakku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, natappa maksane, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppai lega iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Bettuanganna de na masessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia paja, tete. Engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu. Maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, kata makkuatu. Maga ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko. Aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maddariki, manu, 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 ai lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa wae capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yattengngi maddareke, pa maka tu ega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapa ka mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yattengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Taala adalah memohon ampun. Makkeda Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing. Akkeda bani, Puang, de kasi utarima sapacca ujianmu Puang, de na de utarima Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka Puang. Melo ka makkasiwiang. Pakiro bettuanna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro. Di mana na melo nasalai lasa. Maega makko tu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cedde-cedde tappa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasengeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kada wah, iye, pasengi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui-makkui pura yatoro na takko tassala, atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng, biasa kada maga siaje, itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Taala, ipalece Puang Allah Taala. Apa napoji tu Puang Allah Taala ki palecei? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo milo doang to, sijol. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Taala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga. Napoji Puang Allah Taala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, puraro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Taala makkotoro. Napoji narekko muji-muji dia. Napoji Puang Allah Taala. Iyanatu ampe engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Taala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku dessa. Engka tau millau doang makko tu, yopo idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko. Weh, de, itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetanga de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengngi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Taala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda to lopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu, iya tu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Tappa ati makkeda we magiro nasedding tappa matennang, minta. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki serenna so makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tamu ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Makkedete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya miro tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangang iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yo ku ya biasa utamba nasaba engka matokko daiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada mi itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai kan massu muttama tennia di makkatenniwi Puang Allah Ta'ala. Jaji sudangngi makkeda, tapattettekeng Puang teppai ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujamu pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya ku baca di si Allah. Tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo. Paddoangenna, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Itu? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya, idi magalae makkibbu asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali. Jadi, wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang diijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi itu yang kita anukan. Saya kira iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu koro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakahnya itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyarona yang ketiga, Allahumma ghafiratuka ausia min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyarona meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddare ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. saja. Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi dari Mesir. Narampei makkada, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuanganna addalarikko. Masengi teppaddalaringi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi Ko de na tattutu di pintunna neraka. Na makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai, iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi ni suroki bacai. Pammase loppo iya tu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya tu ti bacangi. Ko tollo mita tau mate, na tokko ajena, tujunna ajena. Iya tu baca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Ya, ko ulunna Suratul Fatihah. Otomatis sampai te ajena, nappa ulunna, maderi to ulunna, nappa lokko ajena. Fatihah manemmi tu. Sidi Suratul Fatihah. Meki orang aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa laiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongngi. Iye, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kitta ku, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkadaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kammaega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yaseng to matinro to mate. Yopui di ya capa apo mi ato apa. To mabiasa na matinro. Ka tau pa, lappana labe'na. Itu kan sigessa namo engka nguleng ulunna matinro ni. De jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampa iya de nengka umasela, pa makkeda me mate, de umasela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lao na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Ka makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi dari Mesir. Narampei makkada, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppaddalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tassalakku ko engka tassalakku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, dena masessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi dena masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia apa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu. Maneng ka mana aje tuli melo talleppo. Wah, kata makkuatu. Magai ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. Dega. Maega makko. Aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai pada kongka anana engka kesalahanna naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maddariki, manu, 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 ai lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya kongka anana ka kesalahanna nigetti doccilinna, teppa maddumase ko yolota wede kasi tu anu nampa wai capu-capu ni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yattengngi maddareke, pa maka tu ega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapakeng mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yattengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing. Akkeda bani, Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu Puang, de na de utarima Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku tapassalama ka Puang. Melo ka makkasiwiang. Pakiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana masemmangi maneng ka mana lasa tuli melo monro. Di mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro dareke paga. Cedde-cedde teppa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jum'ah dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala ki palece? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakoli-koli. Dena marigaga. Napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De nateppa langsung. Maka tu tepo makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makkotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi po bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku desa. Engka tau melo do mako tu yopu di engka to tau melo do wa. Alena matur anu pole Puang. De to gago. Jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni, samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iya tu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ de tassempajang. Lao pa massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memang tu iya tu millau do. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki serenna so makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca muya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungeng ko hawa pole ku lalenna suruga, tamo ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iya. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya miro tapala insyaallah. Ya ko de tapala iya ro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponco mi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yokku ya biasa utamba nasaba engka matokko dallelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasul ikuti. Pada mi itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Sisala tu, ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk Doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puang e makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atiku Puang okki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai kan massu muttama tennia di makkatenniwi Puang Allah Ta'ala. Jaji sudangnge Nappo teppe'ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangnge. Illau memang toi, apa tennia idi punna. Apa eko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan iya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Nah. "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." E Puang, addampengetta lebbi dosaku. Iya, idi magalae makkibbu asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang diijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insyaallah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyarona yang ketiga, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyarona meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, engka onrota mabbalu-balu ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insyaallah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insyaallah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pintuna neraka. Ya, makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Ina tu ampai iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi ni suroki bacai. Pammase loppo iya tu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya tu tu bacangi. Ko tollo mita tau mate, na tokko ajena, tujunna ajena. Iya tu bacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua kesana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi korang aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa laiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongngi. Iye, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba baca upatemma iyaro sininna doanna lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kammaega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate, yopui di ya capa apu mi ato pa. To mabiasa na matinro, ka tau pa, lappana labakna. Itu kan sigessa namo engka nguleng e ulunna matinro ni. De jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matutui pabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampa iya de nengka umasela pa makkeda me mate, de umasela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lao na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Ka makkiro, aja tamitau mate. Nggih, ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppaddalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tassalakku ko engka tassalakku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia paja, tete. Engka engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu, maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Imo. Wah, kata makkuatu. Maega aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. Degaga. Maega makko. Aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderiki, manu, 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 ai lai tambaini, lai babani iya tu. Tapi iya ko engka kesalahan tau gampang, wai capu-capu ni iya tu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyana tu ampai yattengngi maddareke, pamaka tu ega tau nappai, maneng ke mana bolo, makko tuli kalapakeng mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yattengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Taala adalah memohon ampun. Makkeda Puang, namo abbicara gini, aja na tabbasara. Pakko meki maing, akkeda bani, Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu, Puang, de na de utarima, Puang. Tapi, we, malemmaka kasi, malemmaka, Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalamaka, Puang. Meloka makkasiwiang. Pakiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro, de manana melo nasalai lasa, maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cedde-cedde teppa, wah, masussa, de. Dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kada, iye, pasengi. Idi na haro maderri ko engka cedde pura dipakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Taala, ipalece Puang Allah Taala. Apa napoji tu Puang Allah Taala kipalecei? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Taala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga, napoji Puang Allah Taala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, puraro iloki dalle. Maka namoji tidi, mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De nateppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina kanja pabunga-bunga, loloki je tu ite, wah, mebe minra di arisang. Itu, makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu, namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Taala makkotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Taala. Iyanatu ampai engka tau panrita, de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Taala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku dessa. Engka tau millau doang makko tu, yopo idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko, we, we, de, de. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetanga de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Taala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongngi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onrong tinrota mangillau. Iteddu memang tu iya tu millau dong. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge, de to gaga yanre, de to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge, illau dongngi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sirenna esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tamo ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iya. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya miro tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yokku ya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada mi itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napa la te? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okki lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu teppai kan massu muttama tennia di makkatenniwi Puang Allah Ta'ala. Jaji sudangngi makkeda, tapattettekeng Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa eko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Han iya ku ibaca na weddingngi mancaji tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Nah. "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya idi magalae makkibbu asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladde itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng wali. Dua tellu ni witaro yang diijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu koro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakahnya itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyarona yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyarona meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Pammula, pabbalu-balu meki mappamula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dena neraka. Ya, makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Ina tu ampai iya dena kawanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi ni suruh ki bacai. Pammase loppo iya tu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya tu ti bacangi. Ko tollo mita tau mate, na tokko ajena, tujunna ajena. Iya ti bacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokko ki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yopo idi Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi korang aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa leiwerrung, yabberrungeng ko pala lima, deni ya miccui, yabberrungengi, nappa yassapuang ko watakkalewe, asenna mandi ayat. Nabitta massurongi, iye, mandi ayat, iya, yabberrungemmi, yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng, ya kongka tau pakiringeng paddissengang ilmu-ilmu maja, insya Allah dena lettu. Itu benteng itu. Na tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kammaega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang rue sibawa watakkalewe. Itu ampa yaseng to matinro to mate, yopu idi ya capa apu mi ato pa. To mabiasa na matinro, ka tau pa, lappana labe'na, itu kan sigessa namo angka nguleng ulunna matinro ni, de jega na baca, tau rogi ya tu, iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matutui pabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iya tu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iya tu ampa iya de nengka umaseleng, pa makkeda me mate, de umaseleng. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lo na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Ka makkiro, aja temitau mate. Nggih, ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkeda, "Iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah." Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppaddalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tassalaku ko engka tassalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, natappa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de'na masessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de'na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia apa aja, tete. Engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu, maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, kata makkuatu. Magega aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. Degaga. Maega makko. Aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderiki, manu, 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 lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana ka kesalahanna nigetti doccilinna, teppa maddumasi ko yolota, wede kasi tu anu nampa, wae capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatteangngi maddareke, pa maka tega tau nappai maneng kemana bolo, makko tuli kalapa kemana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatteangngi maddalari, dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Taala adalah memohon ampun. Makkeda Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing. Akkeda bani, Puang, de kasi utarima sapacca ujianmu Puang, de na de utarima Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku tapassalama ka Puang. Melo ka makkasiwiang. Pakiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana, masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro, de manana melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cedde-cedde teppa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iye, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Taala, ipalece Puang Allah Taala. Apa napoji tu Puang Allah Taala ki palecei? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Taala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga. Napoji Puang Allah Taala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, puraro iloki dalle. Maka namoji tidi, mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De nateppa langsung. Maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Taala makkotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Taala. Iyanatu ampe engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Taala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku dessa. Engka tau millau doang makko tu, yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangan de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengngi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Taala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangngi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matae samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongngi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onro tinrota mangillau. Iteddu memang tu iyatu millau dong. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatenna ladde pappeneddingnge. Illau dongngi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki serenna so makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungeng ko hawa pole ku lalenna suruga, tamo ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iya. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pelak mo to? Iya, namo iya miro tapala insyaallah. Ya ko de tapala iya ro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponco mi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yokku ya biasa utamba nasaba engka matokko dalelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada mi itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napa la te? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu, ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai kan massu muttama tennia di makkatenniwi Puang Allah Ta'ala. Jaji sudangnge makkeda, tapattettekeng Puang teppai ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangnge. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya kui baca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Nah. Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Itu? Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya idi magalae makkibbu asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan alewe, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali. Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladde uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladde itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng wali. Dua tellu ni witaro yang diijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tilau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu ko tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insyaallah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyarona yang ketiga, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu ciddina. Nah, iya, namo An-Nasrah. Tapi iyarona meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insyaallah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insyaallah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ko de' tattutu di pintunna neraka. Ya, makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai, iya de' nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iya tu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iya to tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iya tu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna, bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yopui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua kesana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi korang aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa leiwerrung, yabberrungeng ko pala lima. Denia miccui, yabberrungengi. Nappa yassapuang ko watakkalewe. Asenna mandi ayat. Nabitta massurongngi. Iye, mandi ayat. Iya, yabberrungemmi. Yassapuangngi ko watakkalewe. Itu benteng. Ya ko engka tau pakiringeng paddissengeng ilmu-ilmu maja, insya Allah de' nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de' tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, "Ayo ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh." Itu. Iye, jadi de' to, de' ka maega. Na iyana tu de' na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate, yopui di ya capa apu mi ato pa. To mabiasa na matinro, ka tau pa, lappana labe'na. Itu kan sigessa namo engka uleng e ulunna matinro ni. De' je ga nabaca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampa iya de' nengka umaseleng, pa makkeda me mate, de' umaseleng. Makkeda witau amateangengnge de', nakenri melo lao na de' tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Ka makkiro, aja tamitau mate. Nggih, ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkeda, "Iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah." Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppaddalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tassalaku ko engka tassalaku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksudnya, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de' namasessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de' namasessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia paja, tete. Engka maka tau makko tu, maneng ko mana uttu tuli mangilu. Mana kamana aje tuli melo talleppo. Wah, kata makkuatu. Mage ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. Dega. Maega makko. Aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderiki, manu, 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 ai lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana ka kesalahanna nigetti doccilinna, teppa maddumasi ko yolota wede kasi tu anu nampa ai capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yattengngi maddareke, pamaka tega tau nappai, maneng kemana bolo, makko tuli kalapakeng mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yattengngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Taala adalah memohon ampun. Makkeda Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing. Akkeda bani, Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu Puang, de na de utarima Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku tapassalama ka Puang. Melo ka makkasiwiang. Pakiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana. Masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro. Di mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cedde-cedde teppa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jum'ah dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro natakko tassala. Atau makanjai perencanaangnge nateppa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Taala, ipalece Puang Allah Taala. Apa napoji tu Puang Allah Taala kipalecei? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo millau doang to, ibaca jolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Taala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawa'e. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. Dena marigaga. Napoji Puang Allah Taala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, pura ro iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De nateppa langsung. Maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mebe minra di arisang. Itu makiro. Na, tapi iya te ko masanna niatinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makkotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita, de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi Puang bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku dessa. Engka tau millau doang makko tu, yopo idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge. Alengnga anu pole okko Puangnge sibawa ko, we, de, de. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengngi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu, de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni, samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangngi, kade magi ro moto ka na de to gaga, na de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda tollopo massempajang tahajud de. Okkoni onrong tinro tamangillau. Iteddu memang tu iya tu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge, de to gaga yanre, de to gaga tau paling agaga, tapi magi sedding namatennang ladde pappeneddingnge, illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyameng-nyameng sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya tu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sirenna esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki makkeda iya ko mubacamu iya tu, dua mulolongeng. Nomoro siddi warrungekko hawa pole ku lalenna suruga tamu ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iya. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iya tu. Maka dete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pelamo to? Iya, namo iya miro tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongangi, akkatelluni saddi wappasangangi iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yokku ya biasa utamba nasaba engka matokko dallelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada mi itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Nggih. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu teppai kan massu muttama tennia di makkatenniwi Puang Allah Ta'ala. Jaji sudangngi makkeda, tapattettekengnga Puang teppai ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa eko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya kuibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Nah. "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi, Wa rahmatuka arja indi min amali. Jadi, wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasemi harapkan ri lalenna siwekku. Toh? Tapalani. Jadi, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Akkatellu ibaca. Pakkoling katellu. Jadi, makanja ladde itu paddongangnge, Pak. Paddongang wali. Dua tellu ni witaro yang diijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddongeng, tapalai, tellu paddongeng walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota anu aga senna wettangnge sebelah kiri. Lima atau wei tilau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susuku ro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakahnya itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyarona yang ketiga, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyarona meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu akan mendapatkan syafaat bagi Ko dena tattutu di pintunna neraka. Na makkiro. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. panjang dan kesehatan dan keberkahan hidup bersama dengan keluarga. Bapak Ibu sekalian, sitongenna, dua aga-aga ko ri lalenna agamata, kalau kita kaji, sebenarnya kadangkala tassiddie tau menganggap ada yang paling utama antara fikih dengan hakikat. Jadi, fikih sibawa tasawuf itu sitongenna dua hal yang berbeda. Tapi perlu sampaikangi, makkeda iya ko fikih, yang penting beramal i tauwe, nanti saat beramal itu baru kita harus ikhlas. Jadi, yang penting makkamalaki, itu fikih. Dasar-dasarna istilahnya rambu-rambunna agamae mesti yacciori. Iya ko tasawuf tidak. Tasawuf itu tidak pernah merasa bahwa semua ibadah yang engkae najama itu dari dia. Tapi itu pammase pole ko mana Puang Allah Ta'ala. Apa makkedai, dena mungkin massidekkaka narekko tania Puang Allah Ta'ala malenga dalle. Dena mungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng nassabari na to makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoro. Idi makkasiwiang dena mungkin to massempajang ko dena lengi teppe. Mega tau yalenga disinga tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna decengnge pigau'e sebenarnya kan pole ko mana matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih kita itu menghitung pahala, masuk manre subuh 15 menit. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf dari hanya ridha Allah. Ya, makanya aja tahera kong kamatu pendapat makkeda taruntu ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ki lalenna agama nengka yaseng menghitung pahala. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Ya ko pigau cita cidi deceng lo. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makkoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makkoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya mako makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga aga-aga yappunna ku ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbalu ka usogi. Tania tidi nassabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangi tauwe, nalo mabbalanca konro pintu, maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Ina tu sampai iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, magi ni suroki bacai, pammase loppo iya tu, iyampai ko engka tau mate tu, iya tu ti bacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena, iya ti bacangi dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, iya kokkoki ulunna bacangi suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai, maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yo pui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu. Dua asenna. Sidi suratul Fatihah, dua ayat. Terakhir suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi korang aleta, iya matotu naibaca ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Nappa lai werrung, ya berrungang ko pala lima. Deni ya miccui. Ya berrung akkalewe. Asanna ya. Nabitta massurongi. Iya, mandi ayat. Iya, ya berrungammi. Ya itu benteng. Ya kongka tau pakiringang paddissengang ilmu-ilmu. Itu benteng itu. Nah, tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iya naro tabaca. Aja na malampe la da dota ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, 10 halaman. Lebih 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro baca upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iya, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iya, jadi de to, de ka maega. Na iya na tu de na gaga paddoang accau ega ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yasa to matinro to mate, yopu idi ya capa apu mi ato pa to mabiasa na matinro, katau pa, lappana labakna, itu kan sigessa namo engka nguleng e ulunna matinro ni, de jega na baca, tau rogi ya tu, iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge. Liseriwi. Apa iya matutui pabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampa iya de nengka umasela pa makkeda me mate, de umasela. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lao na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Ka makkiro, aja temitau mate. Nggih, ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Dari Mesir. Narampei makkeda, "Iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilahta idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah." Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppaddalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tassalakku ko engka tassalakku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, natappa maksane, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppai lega iyatu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de na masessa. Wedding jaji engka mui lasai, tapi de na masessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawang aje. Bolo cia apa aja, tete. Engka kata mako mangilu. Mana kamana aje tuli melo talleppo. Wah, kata mako tu. Maga ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni la kerisai. Dega. Maega mako. Aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderiki, manu, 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 ai lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumase ko yolota, wede kasi tu anu, nampa wai capu-capu ni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatteangngi maddareke, pamaka tu ega tau nappai, maneng kemana bolo, makko tuli kalapa kemana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatteangngi maddalari-dalari berani lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing. Akkeda bani, Puang, de kasi utarima sapacca ujianmu Puang, de na de utarima Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka Puang. Melo ka makkasiwiang. Pakiro bettuanna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng kamana aje, tuli talleppu mana masemmangi maneng kamana lasa tuli melo monro. De manana melo nasalai lasa. Maega makkuatu. Jadi iyaro upaseng ya, pa engka tonga tau runtu makkoro dareke paga. Cedde-cedde teppa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kada wah, iye pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde pura dipakanjaki pikirangnge makkeda makkui-makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji itu Puang Allah Ta'ala ki palece? Napoji. Iyanatu ampai ko melo, alhamdulillah, awa tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawat. Nappa ibaca alhamdulillah rabbil alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle, iteppu ya ri pakoli-koli. De na marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, purero iloki dalle. Maka namoji itu di mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to meminra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De na teppa langsung, maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mepe minra di arisang. Itu makkiro. Na, tapi iya te ko masennang niatinna tu. Namo anu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makkotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu miasenna Puang Allah Ta'ala idi po bage dalle te je tu aga. Engka tau millau doang makko tu yopui di engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko. Weh, itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetanga de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iya tu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongi, namo de tassempajang, aja takkeda to lao pa massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro ta mangillau. Iteddu memang tu, iya tu millau doang. Engka nengka wettu tu nialengi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatennang ladde pappeneddingnge. Illau dongi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa ati, makkeda we, magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iya belle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki sirenna esso makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iyatu, dua mulolongeng. Nomoro siddi, warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tamu ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Makkedete syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pelamo to? Iya, namo iya miro tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongengi, akkatelluni saddi wappasengeng iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yokku ya biasa utamba nasaba engka matokko dallelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada mi itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin. Supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai kan massu muttama tennia di makkatenniwi Puang Allah Ta'ala. Jaji sudangngi makkeda, tapattettekengnga Puang teppai ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangngi. Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa eko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan ya kuibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Nah. "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya idi magalae makkibua asalang, iyana tabaca he. Tomena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. To? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang dijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai. Tellu paddoang walengngi, insyaallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna, wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tillau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu ko tujunna jantung ero, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insya Allah, barakka'na itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyarona yang ketiga, Allahumma ghafiratuka ausia min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyarona meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddara'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki bunga tamaki tabaca iyaro. Insya Allah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insya Allah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. BKMT Kecamatan Pituriawa. Ini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, ya, ko to melo mabbicara pammase, Dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadi namakanja raki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega ladde ukosona. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya, upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, itu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Angnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng, Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca moko tu massempajang. Yang kedua surah Yasin. Itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkeda deni gaga masinana, tapi marru mopi. Namakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkeda pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka 100 nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi de uappaggurungngi. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tagguru ya. Bahaya ko tau biasa malai. Pakkeguna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu, ah? Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama, ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukangi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Makkeda pekkoni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabitta yaseng Talaga Kausar. Iyo pui di tau linoe makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu yokko kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus. Tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tu bunge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Ja'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iya ko mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro diowangngi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddenna lokko tanah. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre tadi. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya ko engka dalle tau Makkah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur Sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake biungang, illaui barakka. Iya mandi Rasulullah. Yo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ngambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, ko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabi itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkada okkui lalenna agamae ronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kairona dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Ketiga malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah, itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal, itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, setiap pekannya. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka muba. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammam maupun Yusufiyah, Saktari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. Dena tinro ko tonnangnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya kongka tau de natinro konnangnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna ite ko calori e tadetoni. Dan itulah yang diamalkan gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau, apa wenni alleppereng melo makkatoba pasti mabuk. Makanya rata-rata ulama sepuh itu khutbah. Karena ya, itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Paham ya? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya kui di Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okkoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoe maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Maja esso, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu ko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge magai. Engka sumi mana lolo koro masekkang. Iya timoranna masigi de gaga, jadi makkeda ero timoranna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jele, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogi e sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Apa lo? Muharram, cappu Araba maja toi. Pokokna 1 tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Nah. Paham ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya dia Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Ukkuni rumah sempajang sunat tobat. Iya kos, nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak netarima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya kongka gaga metillau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langina Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya kongka gaga metillau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah. Di atas, iya, engka minggu-minggu. Itu adalah esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang ndak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jadi aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi, iyako Jumai assidekkaki dua begitu. Iyako ciddimi tu de, beda itu. Jadi, assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi, weddingngi tapanre tauwe, assumbang tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahanni kake ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja tokko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tannia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan, kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kadai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Jumai. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iyako iyatu tae pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Jumai musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, naro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi, aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami na sogo na ko makkede nomoro eppa tu partai ako, heya sekke, coba lurus matu. Nah, itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau pa nengka mabbere nassani sogo, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz, karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi waktu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappissaui jama-jamang linota. Pappissaui. Iyako engka gaga makkeda de'pa naselesai, tapappissaui jolo. 7 menne melona labu matanna essoe. Sikanja-kanja'na, ko tullei. Surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa mokki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae bosie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipore. Iyako meki ale dalle pada wae bosie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe, baca empat surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko itu maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri deme matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Samse kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa issae, itu istimewa juga. Dena malampe itu, Pak, cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruk. Jaji eppa wettu aja talalai okoro. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, ko lokko mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa mupo. Apa de tu mulle lolongangi decenna lino. Kega saja musalai masigi e ko pusa mupo, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi nappa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matasso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya ko moni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 wenni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi, moni situ manu laiye. Makanya itu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu lai. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu makkeda Nabitta, Yako manggonggongi asue, minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Iya nengka tau lalo nabokkai asu, setang. Aja tersinggung. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettua, tajagai ro dua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa wasyams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iyana dua sura nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi issae, itu waktu awwabin namanya. Iya ko de to gaga aktivitas sidi, makanja ladde tipake massikkiri okko tu. Tapi sitongenna dua wettu yonroi massikkiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikkiri, melo labu matanna essoe gangka mangaribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangaribi issae. Sempajang, sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Annang rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangaribi issae, tapura massempajang mangaribi, akkadeki massempajang sunna. Annang rakan, dua rakaci diberi selleng. Pamuppuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasra, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampang ya tala. Jadi annang rakanna ta dua rakaci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkeda Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulengngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Iko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata yoko kita catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Natu ampai apa? Makkeda ko de tulle jamai siminggu. Namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to. Ciceng na siminggu. Iyana makkeda jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempat Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu. Ciceng na siuleng. Tanggala siddi. Nyameng si. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng mi ko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganrong-anrong okki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewa, pura makkareso siesso linona mi naurusu, yasengi tau rewa, apa okkiro rewa makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de na makanja sempajatta koni tapi gau sempajang. Makanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikkiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna te manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa waktu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki millau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa a'udzubika min syarri syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi pane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbukka tu, alai gambarana. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumen, ketik picture. Mubba tu gambarana, nappa tasuro download kangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangi. Apa kan meloi Nabitta, Puang, tajamingengnga ummakku, aja pappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad, walengi. Suroi umma'mu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajamengi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukui lalenna suruga pun. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja raki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup, itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega ladde ongkosona. Iya. onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummakku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya, upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, itu makanja ionroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca muko tu massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu Qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkeda deni gaga masinana tapi marru mopi. Namakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkeda pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi dewa Pak Guru. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tak guru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Apa lah, Ibu? Jadi, tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama, ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukangi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Makkeda pekkoni ko me mate, Ustaz, nallupai bacai. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabitta yaseng Talaga Kausar. Iyo pui di tau linoe makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu yokko kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tu bunge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Ja'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iya ko mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro diowangngi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddena lokko tanah. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai bolorang Nabitta lari menre pemeng. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle tau Makkah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing kesempatan ke kubur. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diongeng, illauwi barakka. Air mandi Rasulullah. Yo pemidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ngambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, ko de mulao Makkah, de mulao Madinah, de mulao lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkada okkui lalenna agamae ronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa. Tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kairona dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Syaban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, setiap pekannya. Itu enam malam. Iya ko tullei, aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka muba. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammam maupun Yusufiyah, Saktari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko tu ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna ite ko calori e tadetoni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum, almaghfurlah, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka itu. Cuma marejjing ustaz e napigau, apa wenni leppereng melo makkatoba pasti mabuk, makko apa dia. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu. Uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wekasan. Paham ya? Orang Jawa makkedai Rabu Wekasan, iya ku idi Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okkoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoe maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala. Untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu ko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge magai. Engka sumi mana lolo ko rumah sekkang. Iya timoranna masigi de gaga, jadi makkeda ero timoranna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogi e sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Apa? Muharram, cappu Araba maja toi. Pokokna satu tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Nah. Paham ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Paham ya? Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Okkoni ro massempajang sunat toba. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak netarima dong, nasaba pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga metillau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga metillau, tillau memang ni. Makkeda wa, de apa ni rulle itu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang ndak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jadi aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahanni kangka ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekkang. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja tokko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tannia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kadai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampommu. Sidekkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iyako iyatu tae pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, iyaro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo imatu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako tidak masalah. Tabawangi aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami na sogo na ko makkeda nomoro eppa tu partai ako, iya sakku, coba lurus matu. Nah, itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nassani sogo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mani tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi waktu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappissaui jama-jamang linota. Pappissaui. Iyako engka gaga makkeda de'pa naselesai, tapappissaui jolo. 7 menne melona labu matanna essoe. Sikanja-kanja'na, ko tullei, baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa mokki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae bosie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iyatu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae bosie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe, baca empat surah, Wallaili, Wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko itu maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de me matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Samse kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isyae, itu istimewa juga. De namalampe itu, Pak, cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruq. Jaji eppa wettu aja talalai okko. Iya ko tulle moi jagaiwi iyatu massikkiri maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, kulo ku mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa mupo. Apa de tu mulle lolongangi decenna lino. Kega saja musalai masigi e ko pusa mupo, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi nappa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting, sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya ko moni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 wenni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi. Moni situ manu laiye. Makanya itu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu laiye. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye. Kecuali asu, ya ko asu makkedai Nabitta, ya ko manggonggongi asue, minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabukkai asu setan. Aja tersinggung. Kemudian, kakomiro kuncinna, makanya paona wettua, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa syams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iyana dua sura nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Iya ko de to gaga aktivitas sidi, maka jalan dipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega, wettu yonroi massikkiri, melo labu matanna essoe gangka mangeribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangeribi issae. Sempajang, sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangeribi issae, tapura massempajang mangeribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaci diberi selleng. Panguppuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasra, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampang ya talah. Jadi enneng rakanna ta dua rakaci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkeda Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulengngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Jadi ko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata iyo ko kita catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Natu ampai apa? Makkeda ko de tulle jamai siminggu. Namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to. Ciceng na siminggu. Iyana makkeda jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu. Ciceng na siuleng. Tanggala siddi. Nyameng si. Ko de tullei, cicenna na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng mi ko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappa nganrong-nganrong okki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewa, pura makkareso siesso linona mina urusu, yasengi tau rewa, apa okkiro rewa makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de na makanja sempajatta koni tapi gau sempajang. Makanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladang. Subuh. Irun. De pernah subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna te manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa waktu sahara. Okko tu wettu makanja ladang, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki millau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbukka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumen, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro download kangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangi. Apa kan meloi Nabitta, Puang, tajamingengnga ummakku, aja umpappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Purani ujamin dengan pammase." Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad, walengngi. Suroi umma'mu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajamengngi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukui lalenna suruga Muhammad. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja raki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar ai masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega ladde ongkosona. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummakku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya, upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, itu makanja ionroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, Dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada? Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi de'na iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat, kega surah-surah pilihan. Suratul Fatihah, itu Ummul Kitab. Katto dibaca muko tu massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, de'na mungkin tuo. De'ni gaga junna. Ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Oto makkeda de'ni gaga masinana, tapi marru mopi. Namakiro. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. De'ni sama bicara makkeda pekko carana nangka tau de'ni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, de'ni gaga jantunna na tuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. BKMT. Ada resepnya itu, Bu. Itu Riawa. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali. Alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu seluruhnya. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi para tokoh masyarakat, makanya kong ketemu para alim ulama, bacakan Yasin, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Ada beberapa surah itu yang mudah-mudahan dengan disaksikannya tapi aja nda tak oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah sehingga bisa mengabdi itu surah pilihan. Bukan hanya dalam kemudian engka ayat pilihan, ega 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapi jangan sampai mengurus BKMT, tapi surah 10 ayat pertama, ayat sini ya, 10. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu yero, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. Sitongenna, de nakennaki kongka tau makkiri sanre, melo mabbicara agama, itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Rahmat. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, amanah Islam. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tir. Tabaca kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Dan diistimewakan. Iya, kongka tau me palettukangi kareba sala, dibanding umma'na Nabi, nallupai te ko siolo. Kecuali umma'na le malebbina Nabi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai karena hari ini Iya, ko nabaca ko subuh, de' namate tu bersilaturahmi, iya, ko mangaribi nabaca, de' namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam pertemuan yang tempat. Makkeda pekko ni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Walaupun masigi tadi namakanja raki belana. Tapi insya Allah, mudah-mudahan nanti pengurus, namo de' nabongkar masigi. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dan akan minum di telaga Rasulullah. Sama mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega ladda. Engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo kui di tau linoe makkedaki na Talaga Kausar. Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, oke, kadang itu bisa jadi. Iye, makkeda Nabi, nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu padongan. Karena salah satu pasti ada waliullah. Makkeda Talaga Kausar. Pak, iya tubuh. Makanya, upake guna wettu ini nametta. Ada sumur Ani, pas jam 1. Kalau sumur, apalagi ya waktu itu kita sudah tahu. Dua tu tau marajjing caramai, tau cakkaru, siba tau maliwasang. Pemandian Nabi. Iya. Jadi, ero Nabitta ini waktu tidur, sitongenna agamata tu, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, itu makanja yonroi. Iyaro wae siabela. Jadi, aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari. Sehari semalam, itu pada-pada. Tapi itu berputar lari naik ke langit. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, nanti hujan. Itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Itu engka istimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu' Syarif. Itu wae diona napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Engka mupa sambunganna baca maneng, Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca maneng. Maka dipilih ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan ibadah umrah atau haji, Suratul Fatihah. Kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu dibaca mupa tu massempajang. Kesempatan. Yang kedua, surah Yasin. Itu alai waena, engka keluarga mate, tapasicampur panrita pole Yaman, Hadramaut. Namanya Syekh Hariri. Iya, mandir Rasul. Iya tauwe, iya ko akka yo komedi polewe sabara. Dena mungkin tuo. Apa deni banyak manfaatnya itu, Bu. Tapi saya tidak buka semua. Itu dicopot jantroe. Jadi, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Kene oto, saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara. Orang mengatakan, dia bisa berbicara, maka dia bicara, nangka tau deni gaga jantungna na tuo. Saya dipertemukan masih jalan ke sini, seseorang yang bisa berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Ainal Fadil, itu si, sahabat saya, air yang ketua MWC, sumur dipakai memandikan Ustaz Muhammad Tak. Kemudian, harus duduk di ayat-ayat tertentu ini ya. Nanti dia gantikan. Iya, ko to mabbicara keistimewaan. Jadi, makkeda okkui lalenna agama eronna. Itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Uleng engka. Saya menggunakan 4 bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Jantunna Korangnge upake. Akkasiratu. Kemudian, nabaca surah Yasin, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, mulai 1 sampai 10. Makanya kan Asyura. Ada resepnya itu, Bu. 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Surah Yasin bisa dibaca. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan. Itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Makanya ko engka tau makkeda dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kairona dalam 4 bulan. Tembus. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Tapi aja ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Syaban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Pilihan. Itu malam hari Arafah. Kemudian engka ayat pilihan. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap supaya malam de nakennaki petennana Dajjal. Itu enam malam. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran, mulai labu matanna essoe gangka cappa'na Suratul Baqarah, beribadah semalam suntuk. Apalagi iyaro, Bu, tabaca tarekat di sini, di supaya de nagangguki, baik itu Sammang maupun Yusufiyah, Saktari, de nakennaki ko engka tau makkiri santet, itu tidak akan masuk. De natinro ko tu ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah. Aga naseng? Amanar Rasul. Iya, ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni. Dua ayat mencari Quran Suratul Taubah. Allah, mengaji ga, ayat Al-Husni, massempajang sunnah ga, tafakur, yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tau, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya, ko engka tau meppalettu, iya, napalenna ite ko calori eta de to sampai. Nallupai te ko siolongi. Dan itulah yang diamalkan. Kemudian de nakennaki petanna lino. Almarhum Gafurlah. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Maghrib. Tapi saya tidak. Iya, ko nabaca ko subuh de namate tu nadapi mangaribi. Cuma mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dalam tafsir Imamu, maka pekko ni ko mate, Ustaz, nallupai baca. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ilmunya para dan akan minum di telaga. Kemudian, itu enam malam. Malam 1 Rajab, magi na istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya, nasaba nurnya Nuru Muhammad sebenarnya Telaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, oke, kadang-kadang hanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, tentu takdir. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah. Iya, tu dunia ini kan sudah masuk. Ada sumur Samsam, ada sumur Ja'ani, Safar ya, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Iya. Kalau sumur Gars itu nanti setelah ini masuk pengajian. Jadi, iya, na ulang kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Jadi, iyaro wae nasaba iyana uleng Rajab e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta de nataddenna lokko tana. Itu tidak jatuh ke tanah. Jadi, iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir. Purai boloreng Nabitta lari menre. Esso Raba paccappurenna matu. Pertama di hari Jumat. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Raba. Itu sekali hujan seluruh dunia. Makkedai Jawae, nakenro-kenro tappa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu. Orang Jawa makkedai Rabu Akessan. Jadi, iyatu masigi tadi makkedaki cappu Araba. Itu wae diona Nabitta pura. Iyanaro esso cappu Araba ero, makanja, aja tolai. Aja tappa engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Aja sampai di sini. Magai istilahnya de niola. Tania esso. Makanya maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu, 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit kesempatan ke kubur sumur Gars. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala. Untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu pole wasana masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Banyak manfaatnya itu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanro e. Nah, itu banyak. Ya timoranna masigi de gaga. Jadi makkeda ero timoranna masigi mola makanja. Ya itu watanna bahaya. Saya lalengnge maja, selalu berdoa mi engka asu. Mudah-mudahan saya bisa dapat. Sama ini tadi. Tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jele, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan seseorang yang bisa kasih. Paham ya? Wah, itu salah paham. Naseng essoi maja. Artinya air yang sumur dipakai dimandikan. Cuma kesalahan idi Ogi e sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Iya ko to mabbicara keistimewaan. Makkeda okkui laleng Muharram, maero Araba maja toi. Aya, engka pokokna 1 tahun. Padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Uleng engka. Uleng aga, empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Paham ya? Kemudian, ini makanya saya harus luruskan. Walayalin salah paham, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan. Jadi, makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah. Tidak masalah. Karena hanya di bulan Safar. Bulan Zulhijjah itu juga istimewa. Kemudian, kemudian hari ini kan penentuan, penentuan waktu itu. Banyak. Nisfu Sya'ban, ditentukan takdir. Iya, malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ dalam 1 tahun. Lalenna sitaung, kairona dalam 4 bulan. Iya, lalenna sitaung nisfu Sya'ban, di situ kita kalau bagian tolak bala ini sudah masuk. Iya. Iya, ko 9 Zulhijjah, nomor di situ malam 1 Rajab, minta ampun. Karena yang kedua malam nisfu Sya'ban. Orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari 10 Zulhijjah, itu malam kemenangan. Makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi, Pak, nitarima. Yang kelima, pintu langit malam. Jadi, ya, kongka gaga metillau, itu tembus. Kemudian, nasaba de natutu pintu langit, Puang Allah Ta'ala. Itu dia buka itu satu malam penuh. Iya, ko tulle kongka gaga metillau, tillau. Mappamulai labu matanna essoe gangka bunga. Makkeda, wah, beribadah semalam suntuk. De apa ni rulle itu. Ada yang tarekat di sini, di iya, ko de tullei, baik itu sama engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Itu sering. Carana, ini penting. Dena tinro ko tonnangnge banyak orang. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah, itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya, dari ulama, dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang kayak hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah dibanding umma'na nabi-nabi majjoloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, Walaupun masigitta de' namakanja arah kiblatna. Tapi insya Allah, mudah-mudahan nanti pengurus, namo de' nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini, baru ke sudut sana. Jadi ditutup, itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai, mega ladde ongkosona. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya, upake guna wettu de' nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjing icaramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja ionroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi de' naiya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu Qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, de' namungkin tuo. Apa de'ni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkeda de'ni gaga masinana, tapi marru mopi. Namakiro. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. De' nisseng mabbicara makkeda pekko carana nengka tau de'ni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, de'ni gaga jantunna na tuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De' tullei. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi de' uappaggurungngi. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tagguru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai buat. Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama, ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukengngi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka pekko ni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo ko idi tau lino makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, iyo ko kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tu bunge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Ja'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iya ko mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro diowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddenna lokko tana. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle tau Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diungang, illaui barakka. Air mandi Rasulullah. Yo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, Itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae liuna Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkada okkui lalenna agamae ronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka buka. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammam maupun Yusufiyah, Sattari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko to ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori e tade toni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni leppereng melo makkatoba pasti mabuk, mako apa dia nanti. Kan begitu. Makanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Rajja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Paham ya? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya kui di Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoe maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu ko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Engka sumi mana lolo koro masekkang. Iya timorenna masigi de gaga, jadi makkeda ero timorenna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogi e sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Apa? Muharram, cappu Araba maja toi. Pokokna satu tahun, padahal ciceng sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Okkoni ro massempajang sunat tobat. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga meti lau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga meti lau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang tidak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jadi aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumba tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahani kaka ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja to ko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kedai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iyako iyatu tae pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, iyaro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi, aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba lurus matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sogo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda de'pa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanjana, ko tullei baca empat surah. Wallaili, wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae busie tu, de napettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae busi, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe baca empat surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko itu na maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isyae. Itu istimewa juga. Dena malampe ya tu, Pak. Cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruq. Jaji eppa wettu aja talalai ukur. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, kulo ku mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa muko. Apa de tu mulle lolongengi decenna lino. Kega saja musalai masigi ko pusa muko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga mallollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, iya ko moni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat. Kega wettu noni manu laiye, tette 12 benni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Malaikat penjaga siang turun lagi. Moni situ manu laiye. Makanya tu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu laiye. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu makkedai Nabitta, ya ko menggonggong asu e minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu setan. Aja tu tersinggung. Nah. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa syams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka ana'ta massikola, iyana dua sura nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya pa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Iya ko de to gaga aktivitas idi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna essoe gangka mangribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangribi isyae. Sempajangi. Sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangribi isyae, tapura massempajang mangribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaci diberi selleng. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya talah. Jadi enneng rakanna ta dua rakaci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah, dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulengngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Iko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Iyanatu ampai ya, Pak, makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu, iyana makkeda, jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Tanggala siddi. Jama si. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng iko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganro-nganrong ki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, purai makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de namakanja sempajatta, koni tapi gau sempajatta. Namakanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa wettu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, koki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbukka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumain, ketumain, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangi. Apa kami loi Nabitta, ko tajamingengnga ummaku, aja umpappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad, walengi. Suroi umma'mu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukki lalenna suruga muni. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah, itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah dibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega lana kosong. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkaruddu siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur, sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu Qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkada deni gaga masinana, tapi marrumopi. Namakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkada pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi dia bapak gurunya. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tak guru ya. Bahaya ko tau biasa maling. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai buat. Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama. Ayat siddi lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya kongka tau meppalettukengngi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka napekko ni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo, kui di tau lino makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, yo, kue kadangai. Itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tubungnge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Da'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, ero Nabitta sebelum mate mappasang, makkeda, "Iya ko mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro diowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddenna lokko tanah. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle talo Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diungang, illaui barakka. Iya mandi Rasulullah. Yo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabi itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkada okkui lalenna agama eronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Ah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka buang. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammang maupun Yusufiyah, Sattari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko tu ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori e tade toni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni alleppereng melo makkatoba pasti mabuk, mako apa dia nanti. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah. Ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Pange? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya kui di Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai istilahnya de niola. Tania essoe maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala. Untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu ko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Engka sumi mana lolo ko rumah sekkang. Iya timorenna masigi de gaga, jaji makkeda ero timorenna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi ogi e sesa, sininna cappu arabae maja maneng. Halo. Muharram, cappu araba maja toi. Pokokna satu tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Okkoniro massempajang sunat toba. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga meti lau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga meti lau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang tidak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam, ah. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan ini massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahani kake ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja to ko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbi ni 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kadai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iyako iyatu tau pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, iyaro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi, aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba lurus matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sogo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanjana ko tullei baca empat surah. Wallaili, wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae busie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae busie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe baca empat surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko itu maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko mela bu matanna soe kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko mela bu matanna soe massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isya. Itu istimewa juga. Dena malampe ya tu, Pak. Cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruq. Jaji eppa wettu aja talalai ukur. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, pole ko mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa muko. Apa de tu mulle lolongengi decenna lino. Ke biasa aja musalai masigi ko pusa muko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya ko moni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 benni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi, moni situ manu laiye. Makanya itu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu laiye. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu makkedai Nabitta, ya ko menggonggong asu e minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu setan. Aja tersinggung. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna soe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna soe, wallaili sibawa syams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iya na dua surah nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Ya, ko de to gaga aktivitas idi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna, dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna soe gangka mangribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangribi isyae. Sempajangi. Sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangribi isyae, tapura massempajang mangribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaat ci diberi salam. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasyrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya tala. Jadi enneng rakanna, tak dua raka cidi bere selleng. Asenna sempajang sunnah awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siuleng itajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Iko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siuleng mi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunnah. Iyana tu ampai apa? Makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu. Iyana makkeda jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Tanggala siddi. Jama si. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng iko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganro-nganrong ki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, purai makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de namakanja sempajatta, koni tapi do sempajang. Makanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikkiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa waktu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, poki okko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbuka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumai, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangi. Apa kan meloi Nabitta, Puang, tajamingengnga ummaku, aja pappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad walengi. Suroi ummamu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukki lalenna suruga muni. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah, itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau-tau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini, baru ke sudut sana. Jadi ditutup, itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega ladde kosong. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya, upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkada deni gaga masinana, tapi marru mopi. Tamakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkada pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWC NU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akkasiratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi dia bapak gurunya. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tak guru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu? Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama. Ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau mempalettukengngi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka pekko ni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabitta yaseng Talaga Kausar. Iyo ko idi tau linoe makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu yokko kadangae. Itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tu bunge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Da'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iyako mateka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro diowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddenna lokko tana. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai bolorang Nabitta lari menre memang. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle tau Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diongeng, illaui barakka. Iya mandi Rasulullah. Iyo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkeda okkui lalenna agama eronna, engka ayat, engka surah naistimewakan, esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga, empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat, malam 10 Zulhijjah, itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima, malam 1 Syawal, itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat setiap pekannya. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka buka. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammang maupun Yusufiyah, Sattari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko tuannangnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya kongka tau de natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori e tade toni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni leppereng melo makkatobba pasti mabuk, mako apa dia nanti. Kan begitu. Makanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Araba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Pange? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya kui di Ogi e makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoe maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja essoe, Ustaz. De, tania essoe maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu ko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Engka sumi mana lolo koro masekkang. Iya timorenna masigi e de gaga, jaji makkeda ero timorenna masigi e mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jele, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napahang. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi ogi e sesa, sininna cappu arabae maja maneng. Apa? Muharram, cappu araba maja toi. Pokokna 1 tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Nah. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Okkoniro massempajang sunat toba. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan. Makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga meti lau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langit na Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga meti lau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu na esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang ndak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam, ah. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahani kake ya to? Mode na mega, Bu, malliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja to ko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kedai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi oko kampongmu. Sidakkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidakkai, nasaba iyako iyatu tau pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidakkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, ero tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi, aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nako makkede nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba lurus matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sogo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanjana ko tullei baca empat surah. Wallaili, wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae busie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae busi, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe baca empat surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pak, ko itu maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Sunset kan? Setang. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa issae. Itu istimewa juga. Dena malampe ya tu, Pak. Cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruq. Jaji eppa wettu, Aja talalai okoro. Iya ko tulle mui jagaiwi iyatu massikkiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, pole ko mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa muko. Apa de tu mulle lolongengngi decenna lino. Ke biasa aja musalai masigi ko pusa muko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya ko moni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 wenni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi. Moni situ manu laiye. Makanya itu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu laiye. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu makkedai Nabitta, ya ko menggonggong asu e, minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu, setan. Aja tu tersinggung. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa syams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iyana dua surah nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna magribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Ya, ko de to gaga aktivitas sidi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna, dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna essoe gangka mangaribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangaribi isyae. Sempajangi. Sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Annang rakanna sempajang sunna. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru dilantik, mudah-mudahan dan disaksikannya beberapa menjadi doa ya, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKN tapi lupa suami. Wah, itu fatal. Jadi, hadir saya di Nahdlatul Ulama, semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmatullah, dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iyako to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma maddioloe, kecuali umma ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup itu bagus. Masama mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega lana ongkosona. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iyako genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, apalagi ya wettu tinro. Dua jini cakkarudui siba tau mali pesangi. Ini waktu sitongenna agama engka tu wettu, wettu napitte. Iyanaro wettu, wettu napitte Puang Allah Ta'ala. Itu makanja yonroi. Jadi aja takkeda setahun bulan, kemudian dalam satu bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi mana 14 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang istimewakan surah terbanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassi yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Pun namui baca mana Korangnge, maka iya manenna tauwe mulle baca mana, maka dipilihlah ayat-ayat, surah-surah pilihan. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin. Itu Ummul Quran. Jantunna Quran. Engka tau panrita Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tau ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantung tuo mopi. Ekene oto makkeda deni gaga masinana, tapi makiro. Dan itu Dok bisa berbicara apa-apa. De nisseng mabbicara makkeda tau de niga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada sahabat ketua ini, Ustaz Muhammad. Harus duduk di sini. Nanti dia ganti saya ceramah. Jadi, makkeda pekko amalan iya tau jantunna na tuo mo, beliau jawabannya, saya jantung Al-Quran, jantung kasi baca surah Yasin lalenna siesso siba. Hah? De tulle. Ada hanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali hanya satu. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, Yasin empat, tembus itu. Berapa surah aja na tak bahasa malik. Guna. Itu surah ayat tiga sepertiga dua, apalagi 10 ayat sih, supaya de nakennaki ajal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapalatu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapalatu iyaro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukengngi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Makkeda pekkoni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo, ko idi tau lino makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, oke, kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tubungnge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Ja'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, ero Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iya ko mate ka mate, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro idiuwangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta de nataddenna lokko tana. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Na kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu, ya. masigi. Engka mupa sambunganna, tapi de' usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle talao Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur Sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diungang, illauwi barakka. Iya mandi Rasulullah. Iyo ko midi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de' mulao Makkah, de' mulao Madinah, de' mulao lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, Ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkeda okkui lalenna agamae ronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga, empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan. Itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10, itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka buka. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammam maupun Yusufiyah, Sattari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De' natinro ko tonnangnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya ko engka tau de' natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori, tade toni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni alleppereng melo makkatoba pasti mabuk, mabuk apa dia nanti. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian, itu enam malam. Malam 1 Rajab, magi na istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah. Ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Pange? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya kui di Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoi maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu okko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge magai. Engka sumi mana lolo koro masekkang. Iya timoranna masigi de gaga, jaji makkeda ero timoranna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogi e sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Apa lo? Muharram, cappu Araba maja toi. Pokokna 1 tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Nah. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Ukkuni rumah sempajang sunat tobat. Iya kos, nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga meti lau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga meti lau, tillau memang nyokon. Makkeda, "Wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang tidak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mitu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka toki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang toki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja na sirupa. Jadi, tapahani kake ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja to ko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kedai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Jumai. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iya ko iya tu tau pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Jumai musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, iyaro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi, aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami na sogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba terus matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sobo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanja'na, ko tullei, baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae bosie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae bosie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe, baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko tu maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de me matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isya, itu istimewa juga. Dena malampe ya tu, Pak. Cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruk. Jaji eppa wettu aja talalai ukur. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nengka pasenna tomatoatta riolo, pole ko mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa mupo. Apa de tu mulle lolongengi decenna lino. Kega saja musalai masigi ko pusa mupo, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting, sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Karena sesungguhnya dia melihat malaikat. Kega wettu noni manulai, tette 12 benni atau 12.30 pasti muni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Malaikat penjaga siang turun lagi. Moni situ manulai. Makanya tu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manulai. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manulai ini. Kecuali asu, ya ko asu, makkedai Nabitta, ya ko menggonggonggi asu e, minta perlindungan. Karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Iya nengka tau lalo nabokkai asu setang. Aja tu tersinggung. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettua, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa wasyams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iyana dua surah nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribe issae, itu waktu awwabin namanya. Iya ko de to gaga aktivitas idi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna essoe gangka mangeribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangeribi issae. Sempajang, sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangeribi issae, tapura massempajang mangeribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaci diberi selleng. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya taala. Jadi enneng rakanna ta dua rakaci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulengngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Jadi ko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Inatu ampai ya, Pak, makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu, iyana makkeda, jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Tanggala siddi. Jama si. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng iko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganro-nganrong ki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, purai makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de namakanja sempajatta, koni tapi gau sempajatta. Namakanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa waktu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Apa lama? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, poki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbuka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumen, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangngi. Apa kan meloi Nabitta, ko tajamingengnga ummaku, aja umpappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad walengi. Suroi ummamu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukki lalenna suruga muni. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei oku Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah dibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini, baru ke sudut sana. Jadi ditutup, itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega landa kosong. Iya. onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iyako genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya, upakeguna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkeda deni gaga masinana, tapi marrumopi. Namakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkeda pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka 100 nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi dewa Pak Gurunya. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tak guru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Apa lah, Ibu? Jadi, tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama, ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi, supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukengngi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka pekkoni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo, kui di tau lino makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, oke, kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tu bunge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Ja'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappasang, makkeda, "Iya ko mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro idiowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddenna lokko tanah. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre memang. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle tau Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing. Minta aku, engka keluarga masih campak ki diungang, illaui barakka. Air mandi Rasulullah. Yo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkada okkui lalenna agama eronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka buka. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammang maupun Yusufiyah, Sattari, Akhlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko to ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori eta detoni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni leppereng melo makkatoba pasti mabuk, mako apa dia nanti. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu. Uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wekasan. Pange? Orang Jawa makkedai Rabu Wekasan, iya ku idi Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okkoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoi maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala. Untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu okko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Engka suming mana lolo koro masekkang. Iya timorenna masigi de gaga, jaji makkeda ero timorenna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogi e sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Alo. Muharram, cappu Araba maja toi. Pokokna satu tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Okkoniro massempajang sunat tobat. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga meti lau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga meti lau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang ndak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahanni kaka ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja to ko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbi ni 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kadai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iyako iyatu tau pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, iyaro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako tidak masalah. Tabawangi aja naga gambarana. Nappa tapodang makkeda millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami na sogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba lurus matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sogo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda de'pa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanja'na, ko tullei, baca empat surah. Wallaili, wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae busie tu. De napettu. Bettuangenna depa nacappu iyatu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae busi, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe, baca empat surah, Wallaili, Wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pak, ko tu maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isya. Itu istimewa juga. Dena malampe ya tu, Pak. Cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruq. Jaji eppa wettu aja talalai okoro. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, kulo ku mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa muko. Apa de tu mulle lolongengi decenna lino. Kega saja musalai masigi ko pusa muko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga mallollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, iya ko moni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat. Kega wettu noni manu laiye, tette 12 benni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Malaikat penjaga siang turun lagi, moni situ manu laiye. Makanya itu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu laiye. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu makkedai Nabitta, ya ko menggonggonggi asu e, minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu setan. Aja tu tersinggung. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa wasyams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iyana dua surah nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Ya ko de to gaga aktivitas idi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikkiri, melo labu matanna essoe gangka mangeribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangeribi issae. Sempajangngi. Sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangeribi issae, tapura massempajang mangeribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaat ci diberi selleng. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya tala. Jadi enneng rakanna ta dua rakaat ci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah, dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulengngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Eko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Iyanatu ampai ya, Pak, makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu, iyana makkeda jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sampa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Tanggala 1. Jama si. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng iko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganro-nganrong ki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, pura makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de namakanja sempajatta, koni tapi do sempajatta. Namakanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikkiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa wettu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbukka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumain, ketumain, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangi. Apa kan meloi Nabitta, ko tajamingengnga ummaku, aja umpappada umma riolo bate mujamingi. Alai mitu jaminan khusus. Makkeda Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makkeda Nabitta de, kasih jaminan dengan doa ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad walengi. Suroi umma'mu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukki lalenna suruga monro. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei oku Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega lana ukosora. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja iyonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada? Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkada deni gaga masinana tapi marrumopi. Namakiro. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkada pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi dewa Pak Gurunya. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tak guru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu? Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama. Ayat siddi lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukengngi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka pekko ni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iya ko idi tau lino makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu yokko kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tubungnge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Da'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, ero Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iya ko mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro idiowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddenna lokko tanah. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle tau Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diongeng, illaui barakka. Iya mandi Rasulullah. Iyo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ai, ko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkeda okkui lalenna agama eronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka buka. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammang maupun Yusufiyah, Sattari, Akhlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko tonnangnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya kongka tau de natinro konnangnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori, tade toni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni alleppereng melo makkatoba pasti mabuk, mabuk apa dia. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Pange? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya kui di Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoi maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu okko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge magai. Engka sumi mana lolo koro masekkang. Iya timorenna masigi de gaga, jaji makkeda ero timorenna masigi mola makanja, iya tu battanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi ogi e sesa, sininna cappu arabae maja maneng. Apa lo? Muharram, cappu araba maja toi. Pokokna 1 tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Ukkuni rumah sempajang sunat tobat. Iya kos, nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya kongka gaga metillau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langina Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya kongka gaga metillau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang ndak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka toki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang toki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan ini massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahani kake ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja to ko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan, kisahna ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kadai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iyako iyatu tau pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, naro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi, aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba lurus matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sogo. Itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanjana ko tullei baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae bosie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae bosie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe baca empat surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko tu na maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de me matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian Sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isya. Itu istimewa juga. Dena malampe itu, Pak. Cedde. Kemudian, melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruq. Jaji, eppa wettu aja talalai okoro. Iya ko tulle mui jagaiwi iyatu massikkiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, pole ko mati nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa mupo. Apa de tu mulle lolongengi decenna lino. Kega saja musalai masigi ko pusa mupo, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passampajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting, sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya kommoni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 wenni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi, moni situ manu laiye. Makanya itu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu lai. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu makkedai Nabitta, ya ko menggonggonggi asu e, minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu setang. Aja tersinggung. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa wasyams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iyana dua surah nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Ya ko de to gaga aktivitas idi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna essoe gangka mangribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangribi isya. Sempajangi. Sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangribi isya, tapura massempajang mangribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaci diberi selleng. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasra, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Ya nama gampangnya talah. Jadi enneng rakanna ta dua rakaci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, Kuantitasnya bukan main. Ko siuleng ita jama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Iko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Inatu ampai apa, makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu, iyana makkeda jumana bawang. Iyanaro, iya ko de tokko sampa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Na tanggala siddi. Jama si. Ko de tulle, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng iko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappa nganrong-nganrong ki uluna Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, pura makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de na makanja sempajatta koni tapi gau sempajang. Makanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, eki massikkiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa wettu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu nibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Apa lamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbuka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumen, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangngi. Apa kan meloi Nabitta, ko tajamingengnga ummaku, aja pappada umma riolo bete mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad walengi. Suroi ummamu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukki lalenna suruga monro. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nassessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah dibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar ai masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega lana ongkosona. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur, sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, yaitu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopa to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkeda deni gaga masinana, tapi marru mopi. Tamakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkeda pekko carana nengka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi de wappaggurungngi. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tagguru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu? Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama, ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukengngi kareba sala, dia tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka pekko ni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo ko idi tau linoe makkedaki waena Kal Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu yokko kadangae. Itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Pa iya tubungnge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Da'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappasang, makkeda, "Iyako mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro idiowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddenna lokko tanah. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai bolorang Nabitta lari menre. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro tappa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle talao Makkah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diungang, illaui barakka. Iya mandi Rasulullah. Iyo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Itu ya. Wae diona Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkada okkui lalenna agama eronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga, empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat setiap pekannya. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka buka. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammam maupun Yusufiyah, Sattari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko tonnangnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya kongka tau de natinro konnangnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur, yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori e tade toni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau, apa wenni alleppereng melo makkatoba pasti mabuk, mabuk apa dia nanti. Kan begitu. Makanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Paham ya? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya kui di Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoi maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu okko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Engka sumi mana lolo koro masekkang. Iya timorenna masigi de gaga, jaji makkeda ero timorenna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogi e sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Apa lo? Muharram, cappu Araba maja toi. Pokokna 1 tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Nah. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya dia nggak salah paham tahu. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Ukkuni ro massempajang sunna toba. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan. Makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga metillau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga metillau, tillau memang yokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang tidak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam, ah. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka toki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang toki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahani kake ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja tokko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de toga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kedai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iyako iyatu tau pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, ero tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu, itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi, aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba lurus matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sogo. Itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanjana, ko tullei, baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae bosie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae bosie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe, baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pak, ko tu maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de me matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isya. Itu istimewa juga. Dena malampe itu, Pak. Cedde. Kemudian, melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq. Suruh. Jaji eppa wettu aja talalai ukur. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nengka pasanna tomatoatta riolo, pole ko mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa muko. Apa de tu mulle lolongengi decenna lino. Kega saja musalai masigi ko pusa muko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi nappa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yopo idi depa nano passempajang subuh luppani. Sehingga mallollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting, sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya kommoni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 wenni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi. Moni situ manu laiye. Makanya tu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu lai. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu, makkedai Nabitta, ya ko menggonggonggi asu e, minta perlindungan. Karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu, setang. Aja tersinggung. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa syams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iyana dua surah nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna magribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Ya ko de to gaga aktivitas sidi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna essoe gangka mangaribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangaribi isyae. Sempajang, sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangaribi isyae, tapura massempajang mangaribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaci diberi selleng. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya talah. Jadi enneng rakanna ta dua rakaci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siuleng tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Iko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siuleng mi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Ina tu ampai ya, Pak, makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu, iyana makkeda jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Tanggala siddi. Jama si. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng ko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganrong-anrong ki uluna Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro payaseng awwabina, apa tau rewe, pura makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de namakanja sempajatta, koni tapi do sempajang. Makanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikkiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa waktu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Apa lamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbuka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumen, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangngi. Apa kan meloi Nabitta, Puang, tajamingengnga ummaku, aja pappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad, walengngi. Suroi ummamu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukki lalenna suruga monro. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nassessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iyako to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi majjoloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega lana ukosona. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iyako genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu Qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkeda deni gaga masinana, tapi marru mopi. Tamakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkeda pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWC NU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka 100 nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tullei? Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi de wappagurungngi. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tagguru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu? Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama, ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukengngi kareba sala, dia tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka pekkoni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo ko idi tau lino makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, iyo ko kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Pak, iya tu bunge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Ja'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iya ko mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro diowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta de nataddenna lokko tana. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre memang. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de' usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle'ta lao Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur Sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diungang, illauwi barakka. Iya mandi Rasulullah. Iyo ko midi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de' mulo Makkah, de' mulo Madinah, de' mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Itu ya. Wae diona Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkada okkui lalenna agamae ronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga, empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei, aja tatinro. Mappammulai labu matanna essoe gangka bunga. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammam maupun Yusufiyah, Sattari, Akhlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko tonnangnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori eta detoni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni leppereng melo makkatoba pasti mabuk, mako apa dia nanti. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nur Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Paham ya? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya ku idi Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoe maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu ko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Engka suming mana lolo ko rumah sekkang. Iya timorenna masigi de gaga, jadi makkeda ero timorenna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoe maja, de napahang. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogi e sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Apa? Muharram, cappu Araba maja toi. Pokokna 1 tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Nah. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de na salah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Ukkuni rumah sempajang sunat tobat. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga meti lau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga meti lau, tillau memang nyokor. Makkeda, wah, De apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei, engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang ndak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahani kaka ya to? Mode na mega, Bu, malliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja to ko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kedai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iya ko iya tu tau pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, iyaro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iya miko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako tidak masalah. Tabawangi aja naga gambarana. Nappa tapodang makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba lurus matu. Nah, itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sobo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangeribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda de'pa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanja'na, ko tullei, baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae busie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae busie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe, baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko itu na maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de me matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isya. Itu istimewa juga. Dena malampe ya tu, Pak. Cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruk. Jaji eppa wettu aja talalai ukur. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nengka pasenna tomatoatta riolo, pole ko mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa muko. Apa de tu mulle lolongengi decenna lino. Kega saja musalai masigi ko pusa muko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi nappa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga mallollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting, sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya ko moni manu laiye, illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 wenni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi. Moni situ manu laiye. Makanya tu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu lain. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu lain. Kecuali asu, ya ko asu, makkedai Nabitta, ya ko menggonggong asu e, minta perlindungan. Karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu, setang. Aja tu tersinggung. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettua, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa wasyams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iyana dua sura nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribe issae, itu waktu awwabin namanya. Iya ko de to gaga aktivitas idi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna essoe gangka mangribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangribi issae. Sempajang, sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangribi issae, tapura massempajang mangribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaci diberi selleng. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Ya nama gampangnya talah. Jadi enneng rakanna ta dua rakaci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulengngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Jadi ko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Inatu ampai ya, Pak, makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu, iyana makkeda jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Na tanggala 1. Jama si. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng iko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganro-nganrong ki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, pura makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de namakanja sempajatta, koni tapi gau sempajang. Namakanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa waktu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki millau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbukka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumen, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangngi. Apa kan meloi Nabitta, Puang, tajamingengnga ummaku, aja umpappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad, walengngi. Suroi umma'mu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukki lalenna suruga monro. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah, itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah dibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah Mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini, baru ke sudut sana. Jadi ditutup, itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai, mega landa ongkosona. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya, upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangi. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, yaitu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu Qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkeda deni gaga masinana, tapi marrumopi. Namakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkeda pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tak. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tullei. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi dewa Pak Gurunya. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tagguru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakkeguna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu. Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama, ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukengngi kareba sala, dia tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka pekko ni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo ko idi tau lino makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, iyo ko kadangae. Itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tu bunge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Ja'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iya ko mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro diowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta de nataddenna lokko tana. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro tappa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle talao Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diungang, illaui barakka. Air mandi Rasulullah. Yo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae liuna Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkada okkui lalenna agama eronna, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga, empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei, aja tatinro. Mappammulai labu matanna essoe gangka buka. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammang maupun Yusufiyah, Sattari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko to ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori e tade toni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni leppereng melo makkatoba pasti mabuk, mako apa dia. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, Uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Pange? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya ku idi Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okkoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoi maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala. Untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu okko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Engka sumi mana lolo koro masekkang. Iya timorenna masigi de gaga, jadi makkeda ero timorenna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogi e sesa, sininna cappu Arabae maja maneng. Halo. Muharram, cappu Araba maja toi. Pokokna satu tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Okkoniro massempajang sunat tobat. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga meti lau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga meti lau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang tidak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jadi aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumba tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahani kake ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja tokko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kedai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iyako iyatu tae pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, iyaro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako tidak masalah. Tabawangi aja naga gambarana. Nappa tapodang makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba lurus matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sogo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melo natabu matanna esso. Sikanja-kanjana, ko tullei baca empat surah. Wallaili, wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae busie tu, de napettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae busi, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe baca empat surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko itu maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa issae. Itu istimewa juga. Dena malampe ya tu, Pak. Cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruq. Jaji eppa wettu aja talalai ukur. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, kulo ku mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa muko. Apa de tu mulle lolongengi decenna lino. Kega saja musalai masigi ko pusa muko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga mallollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, iya ko moni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat. Kega wettu noni manu laiye, tette 12 benni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Malaikat penjaga siang turun lagi. Moni situ manu laiye. Makanya itu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu laiye. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu, makkedai Nabitta, ya ko menggonggongni asu e, minta perlindungan. Karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu, setan. Aja tersinggung. Nah. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna essoe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna essoe, wallaili sibawa syams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka ana'ta massikola, iyana dua sura nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Iya ko de to gaga aktivitas idi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna essoe gangka mangribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangribi isyae. Sempajangi. Sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangribi isyae, tapura massempajang mangribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaat ci diberi selleng. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya talah. Jadi enneng rakanna ta dua rakaat ci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah, dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulengngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Eko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Iyanatu ampai ya, Pak, makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu, iyana makkeda, jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Tanggala siddi. Jama si. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng iko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganro-nganrong ki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, pura makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de namakanja sempajatta, koni tapi gau sempajatta. Namakanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa wettu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu nibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbukka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumain, ketumain, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangngi. Apa kan meloi Nabitta, ko tajamingengnga ummaku, aja umpappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad, walengngi. Suroi umma'mu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko, ukki lalenna suruga muni. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau betau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup, itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega landa kosong. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya upakeguna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkaruddu siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur, sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu Qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkada deni gaga masinana, tapi marru mopi. Namakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkada pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi dewa Pak Gurunya. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tak guru ya. Bahaya ko tau biasa maling. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai buat. Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama. Ayat siddi lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca wekkapitu ko mangaribi, wekkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau meppalettukengngi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka pekko ni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo, kui di tau lino makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, yo, kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tu bunge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Da'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, ero Nabitta sebelum mate mappasang, makkeda, "Iya ko mate ka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro diowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddenna lokko tanah. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle tau Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diungang, illauwi barakka. Air mandi Rasulullah. Yo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabi itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkada okkui lalenna agama eronna, engka ayat, engka surah naistimewakan, esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Ah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat malam 10 Zulhijjah. Itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima malam 1 Syawal. Itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka buang. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammang maupun Yusufiyah, Sattari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko tu ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori e tade toni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni leppereng melo makkatoba pasti mabuk, mako apa dia nanti. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Araba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Pange? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya ku idi Ogi makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai istilahnya de niola. Tania essoe maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja essoe, Ustaz. De, tania essoe maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala. Untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu ko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Engka sumi mana lolo ko rumah sekkang. Iya timorenna masigi de gaga, jaji makkeda ero timorenna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoe maja, de napaham. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi ogi e sesa, sininna cappu arabae maja maneng. Halo. Muharram, cappu araba maja toi. Pokokna satu tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Okkoniro massempajang sunat toba. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan, makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya ko engka gaga meti lau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya ko engka gaga meti lau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang tidak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam, ah. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan ini massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahani kake ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja to ko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tannia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbi ni 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kadai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi okko kampongmu. Sidekkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidekkai, nasaba iyako iyatu tau pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidekkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, iyaro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi, aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku, coba lurus matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sogo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanjana ko tullei baca empat surah. Wallaili, wasyams, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae busie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae busie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe baca empat surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko itu na maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko mela bu matanna soi kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko mela bu matanna soi massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isya. Itu istimewa juga. Dena malampe ya tu, Pak. Cedde. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruq. Jaji eppa wettu aja talalai ukur. Iya ko tulle mui jagaiwi iya tu massikkiri maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, pole ko mati Nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa muko. Apa de tu mulle lolongengi decenna lino. Ke biasa aja musalai masigi ko pusa muko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya ko moni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 benni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi, moni situ manu laiye. Makanya itu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu laiye. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu makkedai Nabitta, ya ko menggonggong asu e minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu setan. Aja tersinggung. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna soe, iya ko engka anana de nabaca eppa, ko melo labu matanna soe, wallaili sibawa syams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ko engka anakta massikola, iyana dua surah nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya eppa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Ya, ko de to gaga aktivitas idi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna, dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna soe gangka mangribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangribi isyae. Sempajangi. Sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangribi isyae, tapura massempajang mangribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaat ci diberi salam. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya tala. Jadi enneng rakanna, tak dua raka cidi bere selleng. Asenna sempajang sunnah awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan enam rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siuleng itajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Iko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siuleng mi tuo, tapi taccata iyo ko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunnah. Iyana tu ampai apa? Makkeda ko de tulle jamai siminggu, namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to, ciceng na siminggu. Iyana makkeda jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu, ciceng na siuleng. Tanggala siddi. Jama si. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng iko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganro-nganrong ki olona Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, purai makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de namakanja sempajatta, koni tapi gau sempajang. Namakanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikkiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladde ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa wettu sahara. Okko tu wettu makanja ladde, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu nibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, koki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbuka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumen, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangi. Apa kan meloi Nabitta, Puang, tajamingengnga ummaku, aja pappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad walengi. Suroi ummamu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko. Ukki lalenna suruga muni. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang engkae hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau-tau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini, baru ke sudut sana. Jadi ditutup, itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega ladde kosong. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya, upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkada deni gaga masinana, tapi marru mopi. Tamakira. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkada pekko carana nangka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWC NU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sana. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Korangnge upake. Akkasiratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi dia bapak gurunya. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tak guru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu? Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama, ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapala tu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapala tiro. Tabaca akkapitu ko mangaribi, akkapitu ko subuh. Nomoro siddi de tangkalinga kareba maja. Iya ko engka tau mempalettukengngi kareba sala, dia akan tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongngi. Kemudian de nakennaki petanna lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Iya ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Iya ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Maka pekko ni ko me mate, Ustaz, nallupai baca. Iya. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabi, tiasa Talaga Kausar. Iyo pe di tau lino makkedaki waena Talaga Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu, oke, kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tubungnge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur Ja'ani, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iyako mateka matu, iyaro wae mupake dioka, airnya sumur Gars." Jadi, iyaro wae siabelang onronna Nabitta, itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro diowangi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta dena taddenna lokko tana. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi, napurai boloreng Nabitta lari menre memang. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iyatu masigi e tania onrong sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yang payonroi mabbangun masigi. Itu. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle talao Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke kubur sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde, tapake diungang, illauwi barakka. Iya mandi Rasulullah. Yo komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulo Makkah, de mulo Madinah, de mulo lolongan." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabitta itu luar biasa, Pak. Itu sih, artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Iya ko to mabbicara keistimewaan, makkeda okkui lalenna agama eronna, engka ayat, engka surah naistimewakan, esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam 1 tahun, lalenna sitaungnge, kaironna dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada enam malam. Nomor siji malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat, malam 10 Zulhijjah, itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima, malam 1 Syawal, itu malam Idul Fitri. Kemudian setiap malam Jumat, setiap pekan. Itu enam malam. Iya ko tullei aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe gangka buka. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Sammang maupun Yusufiyah, Sattari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. De natinro ko tonnangnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu. Rijai. Aga naseng? Iya kongka tau de natinro konnangnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mengaji ga, massikkiri ga, massempajang sunnah ga, tafakkur. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna itekko calori eta detoni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum rahimahullah, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz e napigau. Apa wenni alleppereng melo makkatobba pasti mabuk, mako apa dia nanti. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tirakat itu, tirakat. Kemudian itu enam malam. Malam 1 Rajab, magina istimewa wenni 1 Rajab. Itu sejarahnya nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibu. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir e sampai 1 tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya. Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iya na ulengnge kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng Raja'e, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Raba paccappurenna matu uleng Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wakesan. Pange? Orang Jawa makkedai Rabu Wakesan, iya kui di Ogi e makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja, aja tolai. Aja tappa botting okoro. Aja taki magai, istilahnya de niola. Tania essoi maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja esso, Ustaz. De, tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala. Untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu ko wattanna masigi, maja iya tu lalengnge, magai. Engka sumi mana lolo ko rumah sekkang. Iya timoranna masigi de gaga, jaji makkeda ero timoranna masigi mola makanja, iya tu wattanna bahaya. Tania lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu pato'to. Sama ini tadi, tania esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pak mega tu tau salah paham, naseng essoi maja, de napahang. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi ogi e sesa, sininna cappu arabae maja maneng. Apa lo? Muharram, cappu araba maja toi. Pokokna 1 tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Nah. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tau. Jadi makkeda pekko ko Zulhijjah, Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian, ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Okkoni ro massempajang sunna toba. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta taubat, minta ampun, karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan. Makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi Pak diterima dong, sebab pintu langit terbuka. Jadi ya kongka gaga meti lau itu tembus itu. Nasaba de natutu pintu langitna Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Ya kongka gaga meti lau, tillau memang nyokon. Makkeda, wah, de apa ni rulle tu, Ustaz? Iya ko de tullei engka minggu-minggu. Itu esso Jumae. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang ndak paham. Iya ko Jumai, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jaji aja na anre bawang. Jadi passidekka dui sibawa passidekka anre, iyana riaseng baraka Jumat. Jadi iya ko Jumai assidekkaki dua begitu. Iya ko ciddi mi tu de, beda itu. Jadi assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi weddingngi tapanre tauwe, assumbang tokki ko masigie. Namo de na mega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewa lao bolata, assempajang sunnaki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan ini massumbang bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab I'anatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya makkeda bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahani kake ya to? Mode na mega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja to ko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de to ga caleg okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebbini 10 tau purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasi, kadai Nabitta, sappako pitu tau kasiasi oko kampongmu, sidakkaiwi ko esso Juma'i, nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidakkai, nasaba iyako iyatu tae pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidakkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka caleg, ero tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji caleg, nomoro seko, nomoro kutoddo i matu. Itu beda. Aga pe ipau, tabawangi di atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi, aja naga gambarana. Nappa tapodang, makkede millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji caleg. Millau tulunga, millau doangeng. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nakko makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakku coba lurus matu. Jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau, Pak, nengka mabbere nasani sogo. Oh, itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de ya ulle mane tu, Ustaz. Karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iyako macella'ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jamang linota. Pappisaui. Iyako engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melona labu matanna esso. Sikanja-kanjana ko tullei baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya eppa surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle linona iya. Pada wae busie tu, de nappettu. Bettuangenna depa nacappu iya tu nappunnai nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae busie, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe baca empat surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna Nabitta, kan itu si iyaseng tanduk setan. Nasuroki tu Nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko itu na maderri naganggu jin. Menre i bola, maderri de me matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Sunset kan? Setan. Itu kan tidak boleh. Kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isyae. Itu istimewa juga. De na malampe iya tu, Pak. Cedde. Kemudian, melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isyraq, syuruq. Jaji eppa wettu, Aja talalai okoro. Iya ko tulle mui jagaiwi iyatu massikkiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, pole ko mati nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusa muko. Apa de tu mulle lolongengngi decenna lino. Ke biasa aja musalai masigi ko pusa muko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yo, po idi depa nano passempajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting, sampaikan. Magai, okkomi kuncinna, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib, itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macekki. De tu namelo manu e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya kommoni manu laiye illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 benni atau 12.30 pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Malaikat penjaga siang turun lagi, moni situ manu laiye. Makanya itu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu lai. Ya ko manu birang kan makkoto mi de noni. Manu laiye mi. Kecuali asu, ya ko asu makkedai Nabitta, ya ko menggonggong asu e, minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat syaitan. Ya nengka tau lalo nabokkai asu setang. Aja tersinggung. Nah. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna soe, iya kongka anana de nabaca appa, ko melabu matanna soe, wallaili sibawa syams, itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kongka anakta massikola, iya na dua surah nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya appa. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribe issae, itu waktu awwabin namanya. Ya, ko de to gaga aktivitas sidi, makanja ladde tipake massikiri ko tu. Tapi sitongenna, dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna soe gangka mangribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangribi issae. Sempajangi. Sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawangenna mangribi issae, tapura massempajang mangribi, akkadeki massempajang sunna. Enneng rakan, dua rakaci diberi selleng. Pangopuna sembarang. Sembarang, bisa qul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasrah, bisa qul huwallahu, bisa inna a'taina, silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya talah. Jadi enneng rakanna ta dua rakaci diberi selleng. Asenna sempajang sunna awwabin. Makkedai Nabitta, siapa yang laksanakan enam rakaat ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulengngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Iko 10 essona berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulemmi tuo, tapi taccata yoko kitta catatan amalta 360 taung massempajang sunna. Natu ampai apa? Makkeda ko de tulle jamai siminggu. Namo ciceng siminggu. Ko de tulle jama sosso to. Ciceng na siminggu. Iyana makkeda jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sampa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu. Ciceng na siuleng. Tanggala siddi. Nyamasi. Ko de tullei, ciceng na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo ciceng ko iya. Iya ko de tulle jama seumur hidup, yang penting purai ciceng tajama seumur hidup. Engka tappanganro-nganrong ki uluna Nabitta makkeda, "Pura mujama ciceng ya Rasulullah." Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewe, purai makkareso siesso linona mi naurusu, yasengngi tau rewe, apa okkiro rewe makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettutta malolo de na makanja sempajatta koni tapi gau sempajang. Makanjaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikkiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladang ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh iyaro, waktu sahar asenna. Onronna tai manre subuh, 15 menne melona tama subuh. Ena tiasa waktu sahara. Okko tu waktu makanja ladang, nasaba Puang Allah Ta'ala millauki, millau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Apa lamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google lah. Jadi ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengngi bane HP, tatanai anakta. Makkeda bukarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tabbuka tu, alai gambara'na. Jadi ambil picture, ketik picture di situ di atasnya itu, ketumai, ketik picture. Mubba tu gambara'na, nappa tasuro downloadkangi. Magai, iya ko iya tu ibaca, Bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangi. Apa kan meloi Nabitta, Puang, tajamingengnga ummaku, aja umpappada umma riolo bate mujamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Makanya Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad walengi. Suroi ummamu Muhammad baca akkaciceng iya ko essoe, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko esso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa ko suruga. Iya ko nabacai ko wenni ciceng namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko, ukki lalenna suruga monro. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nassessa kale bellisi, terri sampai matanya bengkak, kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu. BKMT Kecamatan Pituriawa. Ini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami takzimi para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah, itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang ke hadir. Sitongenna ko to melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya ko to memang bicara pammase, dena gaga umma maladde iya masei okko Puang Allah Ta'ala dan diistimewakan oleh Allah dibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tauwe tau riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah, walaupun masigi tadena makanja araki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus, namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini baru ke sudut sana. Jadi ditutup itu bagus. Nasaba mega mo masigi makkoro, Pak. Ko meki bongkarai mega lana ongkosona. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppu-deppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genne'i 40 ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya upake guna wettu de nametta. Pas jam 1, jadi apalagi ya wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangnge. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte Puang Allah Ta'ala makanja, iyatu makanja yonroi. Jadi aja takkeda selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada. Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan? Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca mopo to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, dena mungkin tuo. Apa deni gaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. Ekene oto makkada deni gaga masinana, tapi marru mopi. Namakiro. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. Deni sama bicara makkada pekko carana nengka tau deni gaga jantunna na tuo mopa. Masih jalan ke sini kemari berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Akhina Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWC NU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sana. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana amalan aga napigau iya tauwe, deni gaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Quran upake. Akka siratu nabaca surah Yasin lalenna siesso siwenni. Tullega? Hah? De tulle. Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi de wappagurungngi. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja na tagguru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega? 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu? Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama, ayat 1 lettu ayat 10. Supaya de nakennaki petennana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapalatu iyaro, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de nagangguki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiri sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah.